Guys, assalamualaikum. Oh man, Ya, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. sudah bermain game Starving. Free Fire ya guys ya. Dan kalau gua batuk-batuk ya gua maaf juga, soalnya gua lagi punya penyakit. Dan kita let's go say, kita main apa ini? Berengket lah, karena sudah sekian lamanya kita main game Free Fire ya, karena udah sering sekali main game FNAF ya guys ya. Saya juga udah bosan cok. Oke, let's go, langsung saya kita mulai. Aduh kebiasaan mulut tipe ya guys ya. It was a nightmare to be stuck on the island, but also a good dream too, kinda. You know, with her. Ini kan lagi bulan-bulan Desember ya, pada kali itu kalau bulan-bulan Desember udah mau Natal gitu. Karena sekarang musim hujan guys. Apakah di rumah kalian hujan? Dan doa juga untuk orang Sumatera, Prey of Sumatera ya. Oke, let's go. Kita menuju ke Delta Ice apa nih? Isel kah? Lisel. Gak tau lah. Jadi kalau kita berhadapan dengan musuh, kuncinya adalah santai. Kalau kalian tidak santai itu risikonya banyak. Pertama mati, dan kedua bisa jadi berantakan cara main kita guys. Sorry guys, kakak gua bikin gua ketawa cok. Sebutin kocok. Sorry guys, gua batuk. Oke ya mak. Oke. Bingung. Aduh, pengen batuk. Alah, sabarlah bang. Itu cewek tolong sih. Gua curiganya nih ya, voice-nya itu cewek, aslinya itu cowok. Nah, gitu guys. Oh iya kan mati semua. Aduh. Gak jadi. Ketemu senjata andalan dong guys. Let's go. Goblok. Ketemu senjata andalan nih guys, let's go. Kalah. Menurut gua udah move on guys. Aduh, tas gua masih
tas amatir ya guys ya. Aduh, kebiasaan murid tipe guys ya. Namanya aja L-type. Boleh nih portal gua, aduh. Enggak, malas gua coba beli portal gua. Nanti ujung-ujungnya ya, kalau kita pasang portal gua, ya gitu aja sih. Jadi kalau kalian pasang portal gua itu baru udah ketutup zona, ya rugi dong kita. Pokoknya kalau lu beli portal go apa papan seluncur, mending saran gua, mending lu ke zona aman, zona hijau. Kalau ada towernya gitu, kita baru lu pakai ngendok ya, buat para ngendokers. Dari kesimpulannya tuh ada hokinya, maksudnya ada keberuntungannya dan sengkol ketahu tuh aku. Pokoknya 11-12 lah, pokoknya gitu. Bosan gue bicara bangke. Ketemu senjata andalan nih guys, mantep, let's go. Shotgun apa ini? Shotgun S Winterland. Pergilah ke sana. Sorry guys, gua batuk, emang gua. Aduh, kebelet pipis gua cok. Let's go ke zona biru. Waduh, bante, parabot. Terobos aja lah. Parabot. Ada siapa tuh? Lu mana kocak? Tunggu kemana cok? Ini gak sih? Oh bukan. SG gua. Ya betul, emang SG gua. Wih, baretan pakai gak sih? Semoga nggak ada kutukannya ya guys ya. Kalau ada kutukannya ya. Bang, aduh. Dah lah, pasrah aja, pusing gua. Tolong aku. Sabar bang. Tidak ada target dalam jangkauan. Woi, jangan ambil lootingan gua, aduh. Mau dia apa? Masih sedang menjadi bubur bangke. Udah cepat dijemput gua. Pokoknya nggak boleh ada orang yang ambil lootingan gua. Yang ambil lootingan gua doain udah satunya jadi jangka kedua ya. Saya rela darah saya berkurang demi bisa bertemu lagi dengan senjataku yang malang ini. Kebiasaan guys. Kabur. Biar kita mati karena Homer itu mematikan ya guys ya. Homer itu dia memberikan damage itu 25 kalau nggak salah. Serang dengan sense shockwave. Udah sih itu aja.
Vending machine mana? Oh sebelah. Nah sebelah. Aku butuh peluru. Jadi kesimpulan gue itu, jika Anda merasa kesepian, ya udah sih gitu aja. Kalau Anda merasa kesepian, carilah teman dan ajak dia aliansi. Gua jadi ingat di tempat sini, gua pernah ngekill 4 orang. Es lagi, lu tau kan es? Itu loh rata-rata. Jangan lupa. Gua kena. Teman gua tinggal diam lagi. Teman gua salah satu yang mati lagi. Wajar lah guys ya. Terlihat. Bentar si HP dulu. Kabur udah gaman sini, Cok. Udah gaman, Cok. Udah gaman, Cok sini. Sediakan senjata Anda. Dah lah, pusing gua main ginian, Cok. Bentar. Saking menderitanya saya, sampai peluru saya disampai, maksudnya peluru gua disampai, guys. Tetaplah Anda merasa sabar. Ya gitu aja sih. Emang jokes gua gak nyambung. Mata gua kelihatan, sorry ya, soalnya gua lagi suka minum es apa. Tidak ada target dalam jangkauan. Gua ikut campur lah daripada mati gua. Es apa ya namanya? Ya, tesisri. Es lilin. Belum lagi gua suka mandi hujan ya. Dapatlah risikonya. Mama. Dah lah, pusing gua, Cok. Bosan dengan takdir. Hidup di gua lah, Cok. Lu kan baik. Aku. Celakalah kau. Kalau Anda sudah celaka, udah bang, gak usah urusi musuh bang. Tidak ada target dalam jangkauan. Mending lu urusi teman lu. Soalnya kalau lu nggak urusin teman lu, ya kita gampang kalah nih. Ya tergantung kalau lu jago mainnya. Batak bulu gua, Cok. Gara-gara kayak yang bilang itu, wow, seluruh tim bangkit. Wow,
seluruh bangku. Tumben gak ada gituan cuy. Oh iya kan ini kan event Winterlands. Aku butuh peralatan. Pura-pura gak tahu aja lah. Gua nggak sadar what tuh. Pakai SG2 aja cok. Hari ini di Tidak ada gua target lagi nggak dalam guna cok. jangkauan. Menerima keadaan apanya. Ayolah bro. Awas. Waduh, udah. Menerima kenyataan aja. Gak apa-apa kok, gua nggak marah kok. Di bawah apa? Kita coba spin. Biar kocok. Coba aja lah. Gak beruntung gua pasti nih. Semoga gua dapat gak ada cok, gak ada yang menguntungkan sini. Alah bajunya. Wah, semoga gua dapat yang permanen gini. Kunyuk. Oh. Weh, permanen cok. Tapi gua nggak tertarik sama sekali. Biar gua langsung cok. Bentar, gua ganti set dulu nih guys. Bentar guys. Oke, daun nih. Kita main coba ya. Bentar, produksi gua dulu. Begini aja lah. Oke, let's go. I trained myself for this on Bermuda. I will ensure the Yagami name lives on. Saatnya pamer. Gue jelek cok. Sendirian lagi. Aduh, gak stabil deh mainnya gua. Ada yang maju tuh. Tukan suka cok. Gimana sih? Woi, belakang lu. Ini behind.
Wah parah. Bentar. Gua turun ya. Gua mau di barbar. Time to get some pizza and regroup. Mungkin gua kayak gitu bro. Untuk semua. Nah, ya udah nih, daun nih. Mati aja. First blood. Double kill. Triple kill. Oh gak ada orang ini tinggi. Oh ini orang tinggi. Oke. Time to get some pizza and regroup. Tuh kita incar ya. Kita orang yang Aku butuh peralatan. Kita nggak incar. Semua beda cerita guys. Ups. Rasakan enak banget. First blood. Oh, Musuh di sini. apa sih woi? Woi, tolonglah woi. Tolong aku. Mantap, men. Kita tunggilin balik nih. Tutor. Mikir script. Terima kasih. Time to get some pizza and regroup. Kemungkinan oke. Apa sih bang? Kayak gini bang. Oke, kita di sini aja. Kita panen kill. Kita berada di pihak. Kalau gua kena parah sih. Oh, udah pergi. Oke. OTW. Ada siapa Tuts? Muka gua kill. Gak jadi. Mati gua. Jangan ambil lootingan gua. Apa lagi? Ayo bang, bisa bang. PC Rock. Mantap PC Rock. Double kill. Mantap PC Rock. Aku butuh peralatan. Terima kasih. Persediaan di sini. Makasih. Terima kasih.
Ada step gak? Oh, ada. Modern incam gak sih? Model bareng gak sih? Dikasihin aja. Mikir kids. Look at me go. I'm not the old Nino. Persediaan di sini. Persediaan di sini. Bye. Gua nggak bisa. Wah, nyatiin. First blood. Oh, musuh tinggal situ. Ada kata-kata terakhir, Bang. Sebelum Double kill. Let's go. Oh ya, kita main lagi Lone Wolf. Karena gua udah rindu banget di main Lone Wolf. Gua suka banget tantangan. That helped me work up my appetite. Kalau orang undang gua, nonton ya guys ya. Pause dulu. Kayak gini. Jadi kayak gini bos. Kita diajak mabar ya. Bentar. Jadi gua diundang sama ini orang. It was a nightmare to be stuck on the island, Duo. but also a good dream too, kinda. You know, with her. Malah keluar. Battle Royale. Bertempur dengan gas. Peristiwa ya. Ngumpulnya zona biru. I don't know where we are. Well, get us out of here, Kelly. I promise. Banyak tuh sampai pencinkan tangan Anda, tapi bohong. Dapat senjata. Team White Owl. Oke, let's go. Kita main Lone Wolf ya. Lone Wolf. Skip sana.
Prede pokoknya Prede Dias. Oke, kita bekerja sama ya bang ya. Apakah kita FK? Oh tentu tidak. Sakit juga nih. Kayaknya itu orang meremehkan saya ya guys ya. Karena dia tinggal diam. Dia merasa dirinya itu yang paling jago. Comeback namanya guys, comeback. Kena. Aduh nih orang ngapain diam cok. Ini jam-jam mulu kejelas. SD dan ini. Woi, bangun woi. Woi bang. Saya kata lah itu orang sama situ. Step cok. Mana lawannya? Oh ini. Aduh, ayah kepak. Si nomor 2 ya. Aduh. Mencurigakan sekali nih. Dia berpikir jarinya bahwa dia akan comeback. Ada kata-kata terakhir 2v1 loh ini. Oke, tinggal gua sama si laki-laki itu ya. Dia pilih apa? Oke, bye Bareta. Teknologi. Bentar. Kita mau disiap-siap. Pergilah ke sana. Tinggal gunakan skill. Oke guys, mungkin sampai sini dulu videonya. Jangan lupa like dan subscribe. Bye.